Regarde, Minouchette, voilà notre bateau. Oh là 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 là, comme il est grand. Ah oui, il est magnifique et immense. Oh là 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 là, il est pas trop grand. On pourrait couler s'il est trop lourd. Mais non, Minouchette, ne sois pas inquiète. Nous allons nous régaler. T'es sûre qu'il va pas couler? Mais oui, Minouchette, c'est promis. Vite, prenons les valises et montons à bord. À nous les vacances. Oui, youpi. Bien vite, entrons. Oh là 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 là, qu'est-ce que c'est beau. Regarde, Minouchette, il y a même des boutiques et des restaurants. Oh là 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 là, c'est le plus grand bateau que j'ai jamais vu de toute ma vie. Viens, allons chercher notre cabine. Nous y poserons les valises et ensuite nous partirons visiter le navire. Qu'en penses-tu, Minouchette? Ah oui, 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 youpi, youpi, youpi. Viens, nous devons prendre l'ascenseur pour descendre au pont numéro 4. C'est moi qui appuie. Oh là là, on descend jusqu'à la mer. Tant mieux, Minouchette. Ainsi, nous pourrons voir la mer depuis notre cabine. Ah oui? Oui, tu verras. Viens, la voilà, entrons. Oh, notre cabine est drôlement coquette. Qu'en penses-tu, Minouchette? Ah oui alors. Et le dodo avec la petite échelle, c'est mon dodo. Comme tu voudras, petite pépite. Oh, il y a même un petit balcon pour voir la mer. Viens, allons-y. Regarde comme la mer est belle. Ah oui alors, il y a plein de mouettes. Elle survole la mer pour tenter de pêcher un poisson. Attends-les, un peu mieux. J'ai justement un bout de pain. Je vais le leur poser. Il y en a une qui arrive. Oh, elle a pas réussi à l'attraper. Ah, elle revient. Attrape-le, petite mouette. Ah non, elle l'a pas pris. Oh, zut. Je vais lui donner moi. Tiens, prends-le. Viens, petite mouette, j'ai du pain pour toi. C'est où? Ah, elle est partie. Veux-tu que j'essaie, Minouchette? Oui, oui. Viens, petite mouette. Viens donc prendre ton souper. Oh, elle l'a attrapé. Elle avait l'air affamée. En effet. Oh, regarde. Bonjour, mademoiselle la mouette. Bonjour les amis. Tiens, n'est-ce pas un livre que vous tenez là dans votre bec? Oui, c'est une jolie histoire pour vous remercier pour le pot de pain. Oh, comme c'est gentil, mademoiselle la mouette. Justement, Minouchette adore les histoires du soir, n'est-ce pas, Minouchette? Ah oui, elle a. Un grand merci, mademoiselle la mouette. Avec plaisir. Bon voyage les amis. Au revoir, mademoiselle la mouette. Et à bientôt, peut-être. Au revoir, merci. Youpi, une histoire, une histoire. Viens, allons la découvrir. Oui, youpi. L'histoire que je vais te raconter ce soir s'intitule « Rire comme une baleine ». Comme une baleine. Tout à fait. Bouti était un tout petit bateau qui rêvait d'aller se promener en mer. Mais les grands navires le lui interdisaient. Il avait le droit de voguer jusqu'au phare, mais jamais plus loin. Tu es trop petite, les hautes vagues te feraient chavirer et tu coulerais, Lui disait-il. Et coloré. Non. Bouti n'avait qu'un seul ami, un vieux chalutier qui ne naviguait plus depuis des années. Un jour où il était triste, son ami décida de le secouer. Pourquoi restes-tu toujours ici au lieu de profiter de ta jeunesse à bourlinguer? Les grands bateaux disent que je suis trop petit. Répondit Bouti. Ça c'est bien vrai, il est tout petit. En effet, mais malgré sa taille, son meilleur ami l'encourage. De quoi as-tu peur? Lui dit-il. Et si je rencontrais des hautes vagues? Ce sont des monstres qui avalent les bateaux. Enfin, les petits comme moi. Sornette, les hautes vagues sont aussi bêtes et prétentieuses que les grands qui te disent de rester ici. Le truc, c'est de toujours les regarder de face. Ne jamais se laisser soulever par le travers, sinon, patatras, c'est la cata. Vous les avez vus en vrai? J'en ai affronté des immenses. Je poussais mon moteur à fond. Je grimpais jusqu'à leur crête en riant aux éclats comme une baleine. Et les baleines, elles veulent rire. S'étonna Bouti. Oui, elle rit très fort. Tu les entendras si tu te décides enfin à sortir de ce port. C'est ainsi que, piqué par la curiosité, Bouti prit la mer. Non. Oh non, c'est pas vrai. Je crains que si. Au début, il eut un peu la pétoche, mais sa peur disparut très vite. Il faisait beau. Il n'y avait sur la mer que des vaguelettes que Bouti traversait en s'amusant comme un fou, admirant l'écume qui se formait au fur et à mesure qu'il traçait son chemin. La matinée fut magique. Bouti croisa toutes sortes de poissons, de dauphins et même une sirène. Soudain, Bouti se retourna. La côte avait disparu. Non, il est perdu. Oui, j'en ai bien peur. Oh là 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 là. Son moteur se mit à trembler. Je n'aurai pas peur. Je vais aller plus vite et je dépasserai l'horizon. Tu ne l'atteindras jamais. Murmura une grosse voix près de lui. Bouti regarda sur sa gauche. La mer se mit à onduler. Si c'était ça, les grosses vagues, il n'y avait vraiment rien à craindre. Tout à coup, un jet d'eau creva la surface. Deux yeux blancs le regardaient et une bouche immense s'ouvrit dans un grand éclat de rire.
Je ne suis pas une vague, je suis une baleine. Et toi, petit bateau, qui es-tu? Et que fais-tu ici? Tu es perdu? Non. Parfait, alors tu n'as pas besoin de moi. Répondit la baleine en riant avant de s'enfoncer dans les flots. Booty continua son chemin. Quelque temps plus tard, il vit la mer grossir. Cette fois, les vagues étaient bien plus grandes. Alors, Booty accéléra de toutes ses forces pour grimper jusqu'à la crête. Il tangua un peu, mais il réussit à atteindre son sommet. Et là, il eut vraiment très peur. 3 énormes vagues fonçaient vers lui. Il entendit un grondement à droite et un autre à gauche. Il était encerclé. Non, il est cuit, il va couler. Les vagues se rapprochaient. Il aurait dû écouter les grands chalutiers. Il allait chavirer. Mais tout à coup, la baleine sortit des flots. Elle ouvrit grand sa bouche et se mit à rire aux éclats. À rire comme seules les baleines savent le faire, si fort et si joyeusement que les vagues s'arrêtèrent net. Ouf! Booty n'avait plus peur. Le rire de la baleine lui avait donné du courage et il se mit à rire aussi. En chemin, la baleine et Booty se racontèrent plein d'histoires. J'ai un cadeau pour toi, ajouta-t-elle alors que le port approchait. La baleine ouvrit grand sa bouche et sur sa langue brillaient de magnifiques coquillages de toutes les couleurs. Elle les déposa sur le pont du petit bateau. Promets-moi de revenir me voir. C'est promis, dit Booty. Et lorsque Booty rentra au port, sous le regard médusé des grands navires, il alla raconter son aventure à son vieil ami. Ensemble, ils partageaient un secret. Rien n'était plus beau que de rire de tout son cœur comme une baleine. Ce qu'ils firent ensemble en voyant le regard des chalutiers qui admiraient le trésor de Booty. Oh, regardez les enfants, il semblerait que Minouchette se soit endormie en même temps que le soleil s'est couché sur la mer. Au revoir les petits, faites de doux rêves enchantés avec Minouchette et ses amis. Pensez à vous abonner pour ne rater aucune surprise. À bientôt!